umyezo ngoba ujejane sona ngona uyise kaNkonzokazi. Uba ujejane wazala ke uNtombi Nkonzo, bakhona ke nabanye okukhululwa oNolfefe noMasibulele uZweli Yazuza. must be Andifuna ukumkhahlela, ayikhahlelwa inkosi okanye ikumkani xa ikhothamile. Ayikhahlelwa, ikhahlelwa okugqibela ngalamhla ityalwa ngawo. Siyeke nje ugcina isizwe kwasimkhahlela, senesizathu ugcina isizwe. okay Umqondiso nawo kuya engcwabeni lakhe kwaphuma amanzi ba angumthombo. Bathi abesilungu, when there is water there is life. Xa kukho amanzi ngokubona usaphila lo muntu, usabukhalela ubukumkani bakhe. Usephakathi kwethu usathetha pha kula mthombo. Uzweli Yazuza ke wabe uyakhothama njalo. So pha kwindlu kaMathunzini ke ngoku, because ekabhota yile ndithi yambatha. Ndihamba nomnombo kaDosini nindive kakuhle abantu abadala. uMathunzini ke lo njengoba eyandisile indlu pha enkulu. Waba namakhosikazi ohlukeneyo naye pha. uMathunzini wazala inkosi ezinjengoSkuti, noPhatsolo, oTuboy, wazala nomafungwashe wakhe onguKhweleta, noBenjamin, uba uBen, noba uKutswana. Zininzi ke ezi zindlu engazibalanga noko bangaxhalali. yeah Sendizawukwehla. yeah Uba uSkuti inkulu kaMathunzini yazala uba ugovernment. aphakama Sithetha ngomnombo apha, ukhona umnombo kaloku yinto ephilayo. Umnombo afunekanga simane sithetha ngabantu esingabaziyo. Abanye xa bekhona funeka bavele uba hayi bakhona, makaphakama uzana because his uzana kwa uba uza nokhanya uba ugovernment ukhona pha kaMathunzini. Zanokhanya zanokhanya bayethe azoka ulandele enye inkosi ikhona nayo apha phakathi kwethu kutata omncinci uba uzuzile. Inguvu sizezamnika isikhahlelo apha eMampondomiseni, ebeke wanqaba wakwezinye indawo. Masimphakamisa nako uba uzuzile ukhona. aphakama Dosini Uzuzile. Dosini bayethe kulandele ikhona indawo endilebalayo. Ndiyaxolisa omafungwathi siyathanda uba sithi imbi ke loo nto ngelo xesha ikakhulu apha kwaDosini kuqalwa kwamafungwashi. Ixhaphake kakhulu loo nto baqalwa kwamafungwashi. Baye basitheke kakhulu noba ujejane naye unomafungwashe pha endlini. Umafungwashe kaba uSkuti ngumama ufuniwe kodwa akekho apha phakathi kwethu. Kulandele uba umxolisi ukhona naye apha phakathi kwethu. Yilo kasifili leyo. Kulandele otata ababini ke abangamawele. Ukhona ophakathi kwethu oyinkosi noko eyazekayo, ehloniphekileyo ekhoyo apha kule ndlela yaMampondomise. Uba uDalucwana sicela ukuphakamisa. dalucwa Dalucwana bayethe yindlu ke enkulu kaDosini ke leyo. uDosini ke zikhona izindlu eziphuma pha kuyo. Ndiphatha ndazilibala ezinjengoNtsethe namanqamsi. Ndizawuza apho right up amanqamza, oncinci, ontinzi, amadloba apha ngasemdini nasemaqhiya akhona amadloba. Nomphithikezi napha egruphini sinayo umphithikezi. noJulana. Sibuye ikhona ke lendlu kuthiwa ngumvusa amabele.
umvusa amabele. Yindlu lena eyaye yaphuma pha ekuswelekeni kukanina kaDosini, ngoba uDosini waye waswelekelwa unina besebatsha ikuye noGcaka noNqukatha. uNqukatha ngoli amanqana aphuma kuye, wasweleka uMamqwathi. Kwabonakala uba ukumkani uNgcwina makaphinde azeke kwapha eMaqwathini ukuvuselela laa ndlu inkulu. Wazeka pha eMaqwathini kwaphuma amawele, uDam noDela. Amadamdela inoba siyayazi ke isikakhulu akhona apha kuTsolo nalapha kuQumbu. Ndim noGala. Uba uDubulingana ke yinkosi ekhoyo ke phana kulaa ndlu. Dubulingana. Dubulingana. Bayethe. uDam ke wazala uVatshula. uVatshula wazala uTebetebana. uTebetebana wazala uPhangelelanga. Njengoba sinento ebuthi Phangelelanga. uPhangelelanga ke iba sisintshintshelo nalapha sithi uPhangelelanga. uTebetebana ke yila konjani bendithethe ngayo esisilo esikaDosini. Iyabonakala uba yathanda. Nansi. Yiyo leya. Kuyabonakala ke uba amaDosini aqomba manje sithiye omnye wonyana bethu simthiye ngesisilo sethu njengalani libikezekelizwa yinkosi uGcina ibandla lapho kuba uMajola lona uthiwe uMajola seke khona seke inyoka yesizwe isilo